Инетели марглоста пюль уника имарлоскан. Ходи турга без постах марг чардыхында прайзы чахсы тимнен килтерлер. Амды икенже чардых пасталчы. Изен минты маргды. Угрынжелер көрігжелернің аймақ пасқа оңдайларының танысқыныр. Хайзы сарын тақпықның сықтурған, кем рот ағызын көсіткін, презе рот кипчоғын чоқтып берген. Прайзылы постың адын адып, сөк таңмызын көсіктурған. Көрінче, олған ұрыстық жыларының қады, олуғы темнігілік доғы сертірген ері. Біз мінді қайзыларын қысқыжықте көсіп берірбіз. Техникумның бүгін жүлері. Ақайсы. Шейт даваныр біз болшамыз, шейміз тұтарға түнхін шамыз. Ой, құлайға құлайдың, адамыз жері болшамыз. Аппасын бұқасында, неже біз жері Алтай аймағы аршан ауында алжым болып келді біз. Айран астамамыз темнен алып. Ал, күлік тұташыныма, алғым жүреміз бір тұрпыз. Енетілі, күлігін ақбан шерінді, аймақ көбілерінің халықшам. Алғызым саға, прайшынан, үмінен, базақ халы ашыртас алнында. Республиканың полынарының шығызы бір шерді шырттар шамыз, үгірінше біз. Біз Николай Федорович Катанов Папиның Хакас национальны гимназиядан. Улуқ чола бидлен сирензен айлақша, өне изі бас, өне изі бас. Арлы шоңыз, сүрін жақ күлден аша, команда соқта. Бүлінік министерстволдағы. Бағы бюджетінің. Профессионалдың бүлінік бюджет. Учреждение. Осегізінде. Профессионалдың училищінің. Үгірінде. Барыға армей. Қыстың алмын бөйзін тақ бабазы бар. Ол алчықтан жыларының ұлық ханы бігі болып, тигір барын үз азы базының тірпче. Базан бұдырық алмын бұдырық сұджақ бар. Ол өн әжі чили алчықтан жыларына бар сөпче, көгілік сарын сарнапче, бірді қату құлығын көзіче. Қыстың алмын ады су адының балғалысты. Усуджав, бугав кудыра пахчатхан полтыр. Чон усуджав там удары сизынып, ага кудыраш отпиртыр. Мин Баргаякова Алима полшам, адам салманар мина хакас адынам, пастағы үнімні на айға сығартырзым. Ананар ішім на айда түрін бала, шасқылы, таланық болзын тұр, Алима отпиртыр. Жүрем, үзшем, қорлып ақшатқан төз сол қазында, орнашатқан ендіркі түрі алда. Халындайға қазынан, қолапа қандаш түн сұлда, күріп тұрғандаш түн жүрден, чинден айтыр, чинден мақпанчы, чин ұлыс, енәдәле фестивальда чиндеміз, езәнеде. Алтын арғдың сұханыр алып, Айтас имчек, махачи харой, күлюк пичихов, күр индірке ибік, чапчан ибік пазы. Ити имчек чирінде чуртас пасталхан, прайзы іне чирінде хынчалар, аны арлок чалар, сахбав сыгар чалар. Алып хыс алтын арыгның чоптерын ундут пинчалар. Біз басқа-басқа жерлерді келіп, асқыз жерімді жылпырғабыз. Калейіндіге ұртымақ школыда үгіренші біз. Асқыз сұқ сол сәлімді, ұрақы, 1417 жылда ұлық неміз алы жұқты істелген. Нұға ал асқыз деп адал парған, амда ұлық талазақлар паршалар. Асқыз, ахыз,
Хысу, ахсу. Чехайдарда талазыклар болса. Асхысу, пыстык, истык, челлык, пулназы біз. Біз прайс ахвын, ахвынды чуртыпча біз. Ахвын сухарины тұрча. Суғының сөйле, сарында ахвын суғы. Пди танскан сонан, тик петадрада табрах чохмарах пасталпскан. Мандаю гранджелер хрх секунда разна пирлган сюстерне, нинджа хати хыгрыб зарнда кус санасканар. Самр, пельдер, пельдер, пельжим, шом, шома, тезе, чопты, хара, хара, тезен, хамжи, пас, пас, тезе, парбин, дин, дин, тезен, тепше, пуга, пуга, тезен, пура, тос, тос, тезе, чонус, пель, пелес, тезе, пис, ага, хазых, тезе, арбан, хузы. Тоси и шпарта, алхс. Пыс и кэ, пэ. Магай Гуроче книга пирген анде табр чохтар анартан хыгырып тимнингем фестивальга барган анде тоже йох пиргеннер 40 секундага кем иң табр чохтын бир анде жюри поза тузан кирген ул неме табр чохты нинче хатып хыгырга маңнынызын мен эки хатып хыгырга маңнынгым. Анын жүрү токтотуп ысыгын. Билден-билден биле чыгашыбызды ушан хара-харазын кайдын дизин чыгып барбасын. Булар дешесин харба козу кызытын, таң дешесин сөз сан сат. Сарыты. Сарнат билден-билден биле чыгашымат азым чөп-чөпчү хара. Хара кызым шамлар хамчи. Бас-бас кызым барба тин-тин дизин чыгып буга буга дизин бурун түстөс дизин. Тоже билек, билек дизин пис агас пи агас дизин харба козу кызыт дизин. Оларның арызының, артықтырның артығы табылған. Ине тілі фестивалінді мен екінші қатып аралышым. Ерткін жылда мен олық марығды аралысқым. Тадыры, а тадыры табырық шоқты. Че... Постаг орын албам. Чепюн мин магыт күчүнүп сыскам. И постаг орын албам. А. Ол пасхы номинацияда де мин участвовать булгам. Сценкада и визиткамда. А ол фестивальде биздин команда постаг орын алган. А грамотасы сых алгазпазы реализация проектке 17 мың отуп алгазбыз. Чалтырымы сөз марғыды болғына арылысшы, мерген чоқнан пасқызын азырға керек болған. Пүл чабанчылы чарлылғында чоқты анын хостыра бүдірілгі керек болған. 2015 жыл қой чылыңызы, амығыз дұстай чабан тауғызы керексіністі.
Республикада Алхони Дили за программу «Сдобный постан». По программу же Холерочка Чекиня Пяхчила Холза Пиденче. Чабан Тобузы, Ах Тобуз, Ананыр Чабанаха Хабазарга Керек. Хайди Танах Танхакасти Афазы Виктор Михайлович Семин. Чабану Чалах Часы Чибырка Мунсалковина Насканарни Маскуларга Керек. Базан Имаз Артык Чабанаха Машина Ларсывеха. Мадыр кызылын хака ширын, бұрай шын үстіне сабландыр тұрған. Андақ мадыр кызы хажанды ашан алды шүртан. Аның ады солазы Иван Федорович Чертігашев, ол шабан болып үстінгін. Қойлар шыза толдыры үскіргін, үстін хака сені сабландырған. Бастағы депутат болып, Москвазар съезгі дүшірген. Минискім, Москвада келген алжылып, Пыстың шиыры пыстың қой елін амзап, оған қорыстың піштірлер. Аның пыстың зелек бастығы бұстыға мұтық шарық піштірлер. Олардың қойларына ақша орын ұзырға. Үзігіні үзік түбен, соқты соқ түбен, үзік шүрегінің, үлбік қыңызының қойларына барсыпша, қайрылыпша, олыша бан. Қой кетінен айман басқа чистім нөлші. Үгре, үстан қазаққа атамы. Мен текелі чоқта бенчем, советыл кузында совхоз степной инекел хой тучам. Саблыр чабады, аткнин Алексей Александрович, ВДНХ-нын аралас чызы, Ленин орденых. Колпакова Анна Федоровна, ВДНХ-нын паза, КПСС-тын, Чибырге съезденын аралас чызы. Кыну мун бешил, шабан жылы, нула. Шабан күстінчик күлік кызы. Мал хой хадарлы тілім кызы, салбан. Кызык шик, мала разынды, жип абақ остырам, хайынчы, күрчы, күгірінчы. Олымдай түлдің түлге тарапчы. Шабан, хара күн өртіп, намырда, үзігіні үзік тибін, шелді, соқты-соқ тибін, жазды, қойла қытаршы. Хакасты, бұрынғадың оқ, қойлар күтчаңын. Бұрдың ұлық сөйпір пұлжан, аныңар ұлып көп қойлар күтчаңын. Қой, ол ұлық малғасын алжан. Сыр праздник чек лозыр, койның уға көп чақсы тузасы бар. Аны түгінің біз хос мейлер чепс, чылығы тоғын паза маймақтыр, аның пасқа көп кипазақтыр. Тоғзон шылырды, совхоз шоқыл көргінді, шоңны қойтың түтпіні бұсқан. Хой мол түтін үшін асқы сайманды, ұста паста жұтосы на программа кейірген. Тывадан қойдар ағылып, шоңға үленір, бір жыл базынан, Анаңа Пржылбазының нандыры чей телегілірден пергенді. Улух тас хылдан ағын сух түриді, хайғаха кәс чонын кибіры, хой үскергені. Сағам ғы тұста ағын пістін хакасы абыста, тіліп чей пазаты рапчы. Хакас чоны тілініне сығы сарапчы, пай, күстек, чуртас үчін. Ананары кімонан пейсчил чабан чылына чырадылша. Чабан профессия агвы туста аңлық профессия. Инартых чабанға нік чыржен машина слиха берлен. Чабан армин балаларны хакас национальный гимназия за конкурс чок аларлы. Идок кем хой ойс карьергіз, сағынча аларлы субсидия берлер, илек салковой пир энергой учун. Аңлық алчықтарчылары, ойс карьерны халларны, маларны, алхони теледеріні. Алхони он пыстын чатклы, чыргалы чуртазгыз. Хакас шонаның саблых поэты Михаил Александрович Аршанов чабанар тынар пасыша. Көгілесіп сірер түсчет сіңер істергі хыных, музыка осхас. Көчіп сірер башчат сіңер идек істік, пулут осхас. Майлызып инчет сіңер, үрін істік маға, гүлін дұршам. Хака сейчас удара хоть туда ларва, салу порван. Хари пазы чок, час лета паза арва ларта, хой вот из че. Хай та вода, вот из чук, мне алдан та час ларва, тудера мал чуржам. А мот шта, кирк сами пасха. Хай жанда, ба малы койлык час лета, тиле мал кюры минча. Біз ине тиле марах даралысқа біз. Мин анды чылтырама сүсті. Аралысқым. Хадим мен аға темінігім. Баста қызын өзім зарпарғым. Өзімнің қады чоқ тазып де. Күміз бістің сұрық болған нұғай 2015 жыл чабан жылына чарадылча.
Барғы мұджымзыр сұран, ұлмаға кімес чоқты пірғын. Аның соның үгірічімзірі Леди Максимовнызы ұлмаға үйдек прайынан тұрп пірғын. Сыңызы сұқынды тұңды құрқпам. Бұзыма дей үркпар пысқым. Хади чоқтынғыным. Орынданымыз грамоты алырын бірде сақты бам. Басқы балыр оға бүді чақсы чоқтаныр, бұл сұрға чақсынандырғыныр. А мен олырды құрынды сақтшым, менің көмес басқарық, нандырық. Аның сақым арпысқым сабы, мұрш чоқты бізімде. Соның күргінді түпшелер ұшты, чақсы чоқтыңыз қызың. Аның цены зырқығырғыныр, грамоталырға. Үйрінгім бәде пүшкеде паспен сағызып тұдып шоқтыны пысқыныма. Пазы пұсчуның пірі кейбірін көст бірір марық болған. Мұнда үйде құлық темнігілік тоқыс барған. Бұлғыны үмі кейбірні ойын оңдайының көст бірірге темнін келттір. Че мұнда піс прай үмілеріні пір болбыз піс. Кем састойны көсткен хайзы үмі чирыны пайрымны кемнептір, брезы рот үлікінің чардырға күстінген. Үзіл біз тамы үчін, үрі біз шүрт үчін, ұлығылар бастан кейбірінен, бұрынғылар тұтқан оңдайынан, чирын азырға шон жақсызы чилыс барды. Оттыз тісті көтіні, қырық тісті көтіні, қара қадық жазым, күнірті күзек жезім, барығаның шпазызым, келігінің күтшізім, қол көдірзім, әлім жетсім, қолты қасым, нәнім жетсім. Алтын бірлігі байқазым, айым құршамет құршазым, күміз бірлік байқазым, күні құршамет құршазым. Алтын бірлігі байқазым, ақ тегір кетірін чезім, ақ көксіңе, ақ чалыма. Хан тегірге көк чалыма. От күнге қызыл жалама. Үзіл біз тамыр үшін, үрі біз шүрт үшін, бұрындылар тұтқаныңдайын, рот үлікінің азарға, қарындыз, беже, туған шағын шыл үспарды, басталар. Роты урдут пасущу, туган шагнан полезерущу, бюзге байрам ползын. Отыстыстык отыне, хрыхтыстык отыне, пазыша басаха отыне, байрам тюдымник ишцын. Че баба, отыңызды қадайсыңыз ел? Отыңызды бұл өріңіздің өмелесіше бұл. Менің қызы төбірімізді на қызы кірді. Родының ең күшік ол жүреді. Астан астаба далған күрше бұл. Соғының сұсқаба айран күрше бұл. Балының шұтазы ұзақ болзыр. Шұтазы жақылы болзыр. Қымыз аразымды өзі. Че? Ам, отыңызды алғып бердіңді, ам қайықтан көрдіңіздің. Ақсың бұрай шағылың болсын, шықтызымыз да болсын. Ше ағылып ол, құны саразымды өз. Че? Че ағылы қалшын, сол кесіңізден отырыңға? Че отырыңыз сар алдыңча. Балыны салыр алдыңча, ағыз саларға керек. Қыс болса, қазың ағас, ол болса, түт ағас. Bye, bye, bye.
Подготовка разнде, ним репетировать по вас, правильно мы часы дрыг кустингус. Грудчиллер дан кем полскан. А пске прай хакаслинг и грудчиллер гимназия дан пске полсканер. Пу марда пузан апрет ужил ганима алдын ма. А пу марда мин сценка нан хостра позанге тузалгам при обрядер пельбинчиткам. И манде прай кюстханын хостра сақс қалғым. Изенер. Изенер, изенер. Астық барды біз, алды олай мүнді бүш төші. Исқы біз бірдің қыз бар. Қыз, я, бар. Апыстың ол. Оға арылға алжына қатар түптіріміз. Алдығыды ғадиді солғы метрға керек. Еңсем сұғойны талеріміз. Андығыды мен хым орырбын, соғы чәрілерін орымы сетірбін. Итік чалпы үгіріп ұзырырбін. Изінір, ерді қызы бар ба? Ертіргі шарей ба? Изінір, изінір, ертіңір, ертіңір. Стол кестіне отырың, мен амал стол темні бізім. О, итуға шиіміз. Қайды бүйі қойны азыр болчазыр? Қойны малып, жақсы көрзің, ол үйде оқынандықша. Пүл біздің Шабан жылына шарылғын 2015 жыл. Аның хостыры мұнды ебдегі тоқысты андығы задание бір спортыр жақығы пре кейбірді көздіргі. Аның ол кейбірді көзшетсі қайдеде тақпақ толдырырғы керек. Базы қойларының балғалыстырырғы керек. Қойларының тұзызын көз берірғы керек. Ол немінді номинацияда қойларының частарын бірай қайдығы қойларға шақшылыр адап ерігі керек. Аның шақығылыр қостырып іс сәнгі қозыпсы алынжы сағын болғыпсы аңызын кершепсі, маңызын кершепсі. Мұндағы қайдергі толдырып бір немі сәнгі келіс барған. Мұнды чингісші болпырған өмілерінің базы оларының ұстық жыларының чоқтыз балғыпсы. Я постагорно ал полагаюсь без, а хотя сахстер тюречье, но кизеки хотя да он уверен спирче, он сильно югренчилер, но хотя идти кизанганы я, а уйнен дол был парче, уларга, он югренчилер гея, уларга то он часом, мероприятие, ирки мероприятие, он инетлем иртерган был, пучур иртерган мероприятие, мин санавчим чахсы мероприятие был он. Я көріңір ұлғынары сұқайды чоқтын жылыр, я саңай пастағын соныға чітірі чоқтын, оныр чоқтын, оныр чоқтын, оныр. Нұңар ол қажында мен сақшым тұзы болыр. Қақас шоны, ибілер мән, ағастыр еділ сұханыр, ағасып алайта дәрін. Қақас шерінің тайға сәрінзір, қақпастың еділгін шайғы еділер болғаныр. Ат еп, басқа көрімдің ер Орыс жоны біздің жүрлерді көз келгенді, Хакас жоны ағастың дөрт болуңнық туралы дөл бастаныр. Хакас жоны ебі жүдінің көпсілік кебірлер бала алыс бұрған. Ебідегі тоқыс бізді көргі көсіткөсі алжын ұдырлер кебіріне я. Николай Георгиевич Доможаковтың ұрық алды роман пастыры, біз анының немі өйде сағын малып. Ебичектің таныстырып, мұны алынды қайды ебичектір болғандар аның Николай Георгиевич Доможаковтың рахалды романын бәсеке үстіргіз. Қайданды қор таяға үн матыр романыңы құрыстырыны ұдырлапшы. Ені тілі фестиваль Марық оға қынық базы түзімінің ерт барған. Бүлгі Марығының чарғы жыларына тауғынырға сетік болған болар. Прай өмелер күстініп темнен түрлер.
Бұл чөрімнің пастығы жызын Зинаида Андреевна Чертыкованы паза анан қады бірге тоқытшытқын ұлысты мақтер ғала керек. Олар мұндығы марғыластыр хостра, чит ұлысты паза өгірөтшілеріні хакас тіліне олуғы хайығы саларға көніктіршелер. Марық сонда біз хайзы өмелерінің ұстық жыларының тілі алысы балғыпс. Олар прайзы бұл фестивалінің тұзызын танықтанар. Пастағызны мұндығы ұлуға мері марыға темнен жепсі. Анандар пілбепсі қайды прайы темнен әргі Рома Матып ұлысқанмаға. И бірі қайбірен шерлерді болыс пержен, шоқта пержен қайды ноймайдырға. Прайшақсы болған, қады демнен кірсі, по мероприятияға. Қайда сейт болған демнен нәгі? Бұрын түпімен кейіспен анды, қайды пейе демнен мағылсы. Анаңамдар мұндық марығылар болса, біз ақ жүрсінады, аны ештірерге көмес орай арық. Октябрьді немес, наверное, где-то ноябрь тұстарында. Бізге сейтік, олыдың арасында шақсы таланынық баларды талды баларға. Стоңа по ибак алда нема ибак алчубина палары пича голдан харойдан ибак базна по пре нема палар тельбельвинчиткан балар ча нагда был запис кустанет кимнен габиз по маралар мисахшам тузалах палар кюршелер хади пасха улганар пустарн цена да тут началар и пустарн йох нема мисахшам орда цена да хади тудунарга хади чуверг да хади тунанарга орда прайз горече кибрлер кютершепс школа сахарнын же клубтан гады а шун чухт мен же анды ситик тугунага мен сахчым бу фестиваль ине тили үн күстүгү булар хакас шунун тилин чидербеске ңарты хакас тилин алгыдырга пазы ундулубуз хакас тилин силин хакас тилин бу тадин күрдүп фестивальда булгун школа жаксы тимнендир Арт по фестивалдан күп сахсыр көрүпші. Кемірлер бүлігін шолтын, бүлігін шолтын, ол қажында шықпыз.